Тойук удьуор оҕотобун, үйэ үөскүүр кирбиилэрин күөннэринэн хаамабын. Сэттиэлэ сонуннара. Чэ, саҕалаатыбыт. Саҥа сылга сэттиэлэ сонуна. Уһук Илиҥҥэ эргиэн биир саамай бөдөҥ балыыһатынан Дьокуускайдааҕы онкодиспансеры тутуу үлэтэ сүнньүнэн түмүктэннэ. Тутууну ыытыыны Ил Дархан Айсен Николаев тус бэйэтинэн бэрэбиэркэлээтэ. Кини бэлиэтээн эппитинэн, Саҥа дьыллааҕы сынньалаҥ күннэрин кэннэ тутааччы судаарыстыбаннай тутуу хонтуруоллуур уоргаҥҥа сөбүлэһиннэриигэ сайаапка түһэриэхтээх. Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан 2024 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн кэтэх хаһаайыстыбаларга үүт субсидиятын кээмэйэ биир лиитирэҕэ 65 солкуобайга, оттон төрүүр сүөһүнү тутааччыларга биир ынах төбөтүгэр 39 тыһыынча, Арктика улуустарыгар 45 тыһыынча солкуобайга тиийэ улаатыннарылынна. 2024 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн күн сирин көрбүт үс уол уонна биир кыыс оҕо өрөспүүбүлүкэтээҕи перинатальнай киинтэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга таҕыстылар. Кинилэр төрөппүттэригэр 110 тыһыынча 775 солкуобай суумалаах үйэ оҕолоро диэн сэртипикээттэр туттарыллыннылар. Бу сыл тохсунньу бастакы күнүттэн оҕолоох ыаллары социальнай өйөбүлгэ эргиэннээҕи көмө кээмэйэ улаатта. Ол курдук, үйэ оҕолоро тус сыаллаах хапытаал 2022 сылтан 2027 сылга диэри төрөөбүт оҕоҕо 110 тыһыынча 775 солкуобай. Ыал өрөспүүбүлүкэтээҕи ийэ хапытаала үһүс уонна онтон кэлэр оҕоҕо 300 тыһыынча солкуобай, бастакы оҕоҕо биир кэмнээх төлөбүр, бастакы зонаҕа 15 тыһыынча 694 солкуобай, иккискэ 46 тыһыынча 610 солкуобай. Эдэр ыалга бастакы оҕолоругар төлөбүр 2023 сыл ахсынньы 31 күнүттэн хойута суох буоллаҕына, 8605 солкуобай. Үһүс уонна онтон кэлэр оҕо босуобуйата үс сааһыгар диэри бастакы зонаҕа сүүрбэ тыһыынча 847, иккис зонаҕа 103 тыһыынча 325 солкуобай. Оскуолаҕа киирэр оҕолоох кыаммат элбэх оҕолоох ыалларга төлөбүр 4 тыһыынча 302 солкуобай буолар. Ростелеком быйыл мобильнай сибээс базовай станцияларын 14 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа тутуоҕа. Ол курдук, Өлүөхүмэ Куду күөлүгэр, Муома Бор сыһыытыгар, Ньурба Үөдэйигэр, Орто Халыма Эбээҕигэр, Амма Сэргэ Бэһигэр, Томпо Арыы Толоонугар, Өлүөхүмэ Дабааныгар, Нам Өргөллөөҕөр, Эдьигээн Кыстатыамыгар, Томпо Охотскай перебоһугар, Абый Кэбэргэнитигэр уонна Сутуруохатыгар, Орто Халыма сылгы ыытарыгар итиэннэ Кэбээйи Лүксүгүнньүгэр. Кэрэ эйгэтигэр Үөһэ Бүлүүттэн Николай Петров уонна Мэҥэ Хаҥаластан Архип Скрябин Кытай Харбыыныгар ыытыллыбыт муустан уонна хаартан оҥоһук күрэҕэр иккис буоллулар. Бу омуктар икки ардыларынааҕы добун түһүлгэ Харбиҥҥа 60 сыл устата утумнаахтык ыытыллар тэрээһин буолар. Айан-сырыы сонуна. Нам уонна Кэбээйи улуустарыгар Сангаар булуус хайысхатынан муус үрдүнэн айан 15 туоннаҕа диэри уйуктаах көлөҕө көҥүллэннэ. Оттон Анаабырга Эбэлээх Үрүҥ Хайа хайысхатынан 20 туоннаҕа, Бүлүү Кэбээйи Лүүчүнэ айан суолун 506 километригэр 30 тоннаҕа диэри уйуктаах көлө сырыыта көҥүллэннэ. Тохсунньу алтыс күнүттэн Халыма суолун Алдан өрүһү туорааһын көҥүлэ 30 тоннаҕа диэри улаатыннарылынна. Күрэс сонуна. Уус Алдан Бороҕонугар тохсунньу төрдүс-алтыс күннэригэр Николай Тарскай төрөөбүтэ сүүс сылыгар анаммыт Саха сирин көҥүл тустууга күрэхтэһиитэ буолан ааста. Онно хүбэ биир улуустан 186 бөҕүс күөн көрүстэ. Түмүккэ Чурапчы хамаандата бастакы, иккис Мэҥэ Хаҥалас, үһүс Сунтаар улууһа буоллулар. Түмүккэ күн-дьыл туруга. Гидрометео сулууспа Дьокуускайдааҕы салаата иһитиннэрэринэн, тохсунньу ахсыс күнүгэр салгын тымныыта түүн киин улуустарга түөрт аҕыс бүөн үс, хотугулуу-илин бүөһүн үс бүөһүн аҕыс, арҕаа 35 түөрт Өлүөнэ алын тардыытынан түөрт 5 градус буолуоҕа. Дьоллоох Дьокуускайга туманнаах күн-дьыл турар. Түүнүн 46, 48, күнүһүн 44, 46 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Салгын тымныытын кээмэйин үгэс курдук сиэлсии кэриҥинэн этилиннэ. Оттон саха уран суругун билим фантастикатын киллэрбит суруйааччы, айааччы, чинчийээччи, биология билимин дуоктара итиэннэ Эһээ Дьыл Гавриил Спиридонович Угаров угаалаах кэриҥин туттар буоллахха, итиннэ этиллибитигэр 4 кыраадыһы эбэн кэбиһэбит. Ычча! Сол да буоллар, улуу убайбыт Өксөкөлөөх Өлөксөй эппитинии, биһигини уордаах тымныы мускуйан-мускуйан уһаарыылаах уҥуохтаабыта. Чэ, этэҥҥэ буолуоҕуҥ, кэлэр сэттиэлэ ситиһиилээх буоллун. Оонньообуппут оҕо буоллун.